lah diceploki pake telok. Ini masih ado sagu samo telok punyo budak betino tadi. Oh, memang cak itu, Madan? Iyo, Del, bener ujar Opah. Jadi inget waktu SMA dulu, Aa ulang tahun. Eh, Madon, baju jangan kotor lagi. Nyai saro nyuci bekas kau kemaren main bola. Yo, Nyai, aku ni lah besak, sekali be ngomong tu. Aku pergi sekolah dulu, Nyai. Yo, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ni Madon ulang tahun, saatnyo kito ceploki dio telok. Iyo, bener. Saleh, lah kau beli sagunyo? Udah, Sol. Bek, telok busuknyo lah siap? Sudah, Sol, lah sekilo ku belike. Mantap. Sesuai dengan instruksi kapten kito, kito harus di posisi masing-masing. Oke? Oke. Bagi, bagi, bagi. Bagi, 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 bagi. Payan, biar aku. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Nah, caknyo aman lewat sini. Kalu lewat lorong lain, rami budak. Ai, mano lah, eh, Madon ni, eh? Iyo, ya, lah dak sabar nian aku meci gebek. Oh, ado budak pulo nah. Ke tempat lain be ah. No, itu nah Madon, Madon. Kejar, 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 kejar. Jangan lari kau, Don. Laju, laju. Kejar, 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 jangan lari kau, Don. Ayo, Don. Don, jangan lari kau. Kejar, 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 kejar. Don. Sini kau, Don. Kejar, Don. Ayo, Don. Bang, Don. Ayo, Don. Kejar, kejar, kejar. Kejar, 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 kejar. Kejar, kejar, kejar. Nah, aman ini. Ya! Gimana, Bro? Iya. Ya sudahlah, Don. Terimo be sekarang nasib kau. Aku tidak mau. Tradisi nyeplokke telok ke yang ulang tahun bukanlah tindakan terpuji. Pemborosan bahan makanan dan hanya untuk kesenangan sesaat. Dah lah, Don. Awak kau dulu paling ciru nyeploki aku. Sekarang giliran kau ulang tahun, kau nak ngilangke tradisi ni. Lemak nian kau. Aku tahu perasaanmu, Soleh. Namun, kalu bukan sekarang yang nyetopi tradisi busuk ini, siapo lagi? Alah, bacot kau, Don. Ayo, satu, dua, tiga. Nak lari kau, eh? Ai, makan mi dak katek telok dak lemak nian nah. Nah. Ah. Sayang ini telok ni. Woi, woi, ini dia Ramadan tu. Kecil. Lari dulu. Don, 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 masuk sini, Don, masuk sini. Takut, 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 takut. Kejar, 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 kejar. Yuk, sini, Don. Aman sini, Don. Makasih, Bal. Kau sudah nyelamati aku. Ya, sama-sama, Don. Selamat ulang tahun, Madon! Ternyata kau dalangnya. Sesuai rencana kita. Lanjutkan! Masalah balik, kena marahnya idak? Yo deh lah, abis Amadon kena marah. Tapi dak apo-apo lah, jadi kenangan Amadon samo kawan-kawan SMA. Nah, payo ak, kita ceploki pate. Pas nian ado telok samo sagu. Sini, Bah. Sayang ini kalu dibuang. Pacaklah ini dibuat godo-godo. Oh, Yok, balik, Yok. 8, 1, 3, 1. Action. Ah, apa? Ndak apa. Ada konceng. Matonyo belong. Standby, action. Emang cak itu apa, Don? Iyo, Del. Bener uji opa. Jadi teinget waktu Amadon ulang tahun. Zaman waktu sekolah itu. Dari mana kata sekolah? SMA ya? Iya. Nah, SMA kan sekolah. Iya. Kamera set. Masuk. Action. Hari ini Madon ulang tahun. Kito harus ceploki dio telok. Nah, bener. Babak, kau lah siap gitu telok busuk? Sudah, lah sekilo ku beli. Tak ada salah. Iyo, itu. Ini dulu. Action. Hari ini Madon ulang tahun. Kito harus ceploki telok. Iyo, bener. Oh, mic dia. Lewat iklan. Hari ini Madon ulang tahun. Kito harus nyeploki dio telok. Oh, iyo bener. Astagfirullah. Masuk boleh tu, Bun. Apa masuk? Gua ngaji. Ngaji. Masuk dia. Nah, yang itu. Cut, cut. Action. Hari ini Madon ulang tahun. Kito ceploki dio telok. Iyo, bener. Kali, gendum sudah. Sudah, Sol. Telok busuknyo, Bek? Wah, sudah. Sekali, sekali. Iyo, tak boleh improv. Standby. And action. Hari ini Madon ulang tahun. Kito harus nyeploki dio telok. Iyo, bener. Saleh, gendum lah ado. Sudah, Sol. Nah, bebek. Ah, sagu ah, bukan gendum. Oh, bodoh-bodoh. Oke. Gedek lagi ya, kawan-kawan. Oh iya, oke. Standby and action. Malam ini. Eh, malam ini. Madon ulang tahun hari ini. Nanti kita ceplok ke telok ke dio. Standby and action. Hari ini Madon ulang tahun. Saatnyo kito ceploki dio telok. Iyo, bener. Saleh, lah kau beli sagu? Sudah, Sol. Telok busuknyo, Bek? Sudah, Sol. Sekilo lah aku beli ke. Nah, sesuai instruksi kapten kito, kito harus di posisi masing-masing. Oke? Oke. Beb, telok busuknyo lah siap? Sudah, Sol, lah sekilo ku beli ke. Sekali lagi. Oke. Sorry. Keep roll. Salah, Don. Sekarang terimo be nasib kau. 10, 9, 1, 2. Action. Tang, ting, tang, ding. Kemajuan salah masih. Salah, Don. Sekarang terimo be nasib kau. Aku tidak mau. Tradisi nyeploki telok busuk ke yang ulang tahun bukanlah tindakan terpuji. Salah, Don. Sekarang terimo be nasib kau. Aku tidak mau. Tradisi nyeploki telok busuk ke yang ulang tahun bukanlah tindakan terpuji. Pemborosan makanan. Hanya kesenangan sesaat. Salah, Don. Kemaren kau paling siru nyeploki aku pas ulang tahun. Sekarang kau ulang tahun, kau nak menghentike tradisi ni. Aku lemak nian kau. Masih panjang ceritonyo, eh. Masih anu, aku dah selesai tadi. Masih, masih. Lemak nian kau. Aku paham maksud kau, Soleh. Namun, kalau bukan kita serak, Salah, Don. Sekarang terimo be nasib kau. Aku tidak mau. Tradisi nyeploki telok busuk ke yang ulang tahun bukanlah tindakan terpuji. Pemborosan makanan hanya kesenangan sesaat. Lemak nian kau. Kesenangan. Alah, bacot kau, Don. Lanjak kau. Lanjak. Yo, samo-samo, Don. Selamat ulang tahun, Madon. Sesuai rencana kito. Lanjak kau! Aduh. Sorry, eh. Sorry, Kak. Sorry, Kak. Wah, kena, cuy. Dak biso.